Dalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kaduang misteryo king tula, ing pamandalo ning kakamal-kamalan a Birhen kang Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlung misteryo king tula, ing pangabait nang Kristo Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kapat a misteryo king tula, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapang Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Baung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king tula, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, dala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu mapamakalulu, bie ampon yumung mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung kening makatatangis keni karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami kareng mata mu mamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, bunga masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santang Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, agpan ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a pikarasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Cruz, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce BNP Choir Family, Arturo Senior, Christy Torres, Belly and Lorna Visconde, James and Elisa Santiago, Gueco and Ocampo Bustamante, Sotomango and Castro family, Marian Castro, Karen and Christina, Justin Baste, Rosario Roque, Nathaniel Giao, Perly Lopez, Media Group, Winston, Jenna, Whaley, Midel, Ashley, Macy, Marino Pecson, Mary Joan Pecson, Tess Pangilinan, Santiago Pineda. Birthday da di Maria Teresa Pineda, Orlando Mendoza, Maria Teresa Dizon, Renante Dizon, Padre Ray de la Cruz, Nerissa Cunanan, Bill Patrick, San Luis, Tess Estrella. Wedding anniversary, Althea Kane, AJ Sanchez, Rolly and Baby Marcelo. Para king makapasubaling kayadwanan da di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Early Sheltness, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike, Melody Gabriel, Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Perdi Nuki, Lita Manyanang, Jesse, Cathy Rodriguez, Jade Charm, MJ Junjun, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Reggie Calma, Jason Reyes, Jonan and Jeffrey Reyes, Stephanie Mendoza, Leila Gasa, Kiana Cabilao, Florentino and Melba Suba, Aileen Gonzalez, Reina Sanggalang, Francisco Mangiliman, Ponciano, Juanita and Nenita Rosario, and Eduardo Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Joy and Chi Carrion, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sitcharing, Christian and Jeneline Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Ong, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer, Rain Casper and Conrado Bisda, Cecil Cruz, Kevin David, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark Abarde, Patrick Miguel Bisda, John Alfred, April Aliana Marie, Anika, Alfredo Junior and Alicia Kayanan, Patrick, Janina, Miguel Rivera, Kyle and Jacinco, Stephanie Magtoto, Kiana Cabilao, Leila Gatus, Kristen Lapira, Marinel David, Yen Lopez, Paul Aquino, Sena Ibon Lasatin, Noriel Lagman, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Ervin, Christina, Clay and Mark Ivan Sanchez, Abner Eugene Gosum, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Charlene May Gosum, Francis Joy Ocampo, Markiner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Junior, Aldrin Aaron and Eliza, Rose Kayanan, Mark Leo, Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Mary Chloe, Maya Frances, Joy Ocampo, Maxencio Apilar Ocampo, Manlulu family, Patrick J. Serrano, Nobaniel Nicole Nicia Ocampo, Jolan Pineda, Alia Jolie and Celia Pineda, Sally Santos, Nesnes Sumang, Antoinette Tuason, Jaime and JC Salonga, Carlos Roque III, Jessica May Roque, Ched Alfonso. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Canonero, Estrelita Soriano, Jordina Neseti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Domingo Kayanan, Janela Malig, Maripe Capid, Micaela Yumi Pangan, Antonio Guevara, Divina and Nasing Evangelista, Catalina David, Belen Maño, Bonatina Sanchez, Armando Dunca, Karen Bautista, Eleuterio Ocampo, Rosario David, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Grace Cancio, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Omer Pagador, Veronica Bustamante, CJ, Eileen Akiko Tsukamoto, Jordana Meseti, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Aiden Marcos Lopez, Louis Gosum, Rosario Gilas, Mark Villa, Jose Castro, Josefina Calma, Luis Bisda, Leonardo Kayanan, Bisel Borlongan, Dionisio Cuenco, Norma David, Erlinda David, Romeo Lasco, Josie Inco, Marita Paule, Maria Gracita Santiago, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Homer Pagador, Veronica CJ Bustamante, Eileen and Angelito Ocampo, Lucia Flores, Rowella Pantig, Matthew Magcalas, Angelita Dabu, Irene Usman, Ernesto Mendoza, Marieta Hernandez, Francia Colle, Rebecca Clemente, Dorita Panguntalan, Paulita Gulapa, Roberto Clemente Jr., Leonila Macapagal, Teres Davis, Edna Ocampo, Maria Fatima Dorado, Michelle Gonzalez, Marilu Maninang, Crystal Jade Rodriguez. Para karing kapayapan ding kaladua da di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Eden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Jr. and Sr., Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Pelina, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jogiao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Virgilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor Jess Pascual, Mary Joseph, Efren Hilda, Encarnacion Ernesto Benedict, Alan Maria Roberto Nemerito Benito Glenn Juliana, Segundina Teodoro Senior, Joel Clarita Almario, Anacleta Domingo Emmanuel Piping Between Santiago Victoria, Rodolfo Luz Biminda Nicolas Apolonio Herminia Pablo, Herminihilda Victoria Felipe Marivic Antonia Ryan, Miguel Pasencia Corazon David Jerry Cora, Humbilina Nuring Pido Jesse Ronnie Among Popong, Annie and John King Meli Reynaldo Juanita Alfredo Senior, Adelaida Macario Epifanio Arsenia Jerry Serapin Rosalinda Victoria, Marcelo Ernie Justin Mirna Pablo Isidro, Maria Erico Mariano, Amparo Silvestre, Belen Natividad Santiago, Corazon Rapi Randy Charlie Fernando, Francisco Senior, Ignacio Carlos, Omer Feliciano Junior and Senior, Modesta Erlinda Fermina Pedro Marcial Godofredo Josefina Ruben Senior, Saturnino Charmaine Jeronimo Roy Manex Jimmy Pacifico Benita, Jerry Alice Teresita Alfredo Senior, Elena Reynaldo Raymundo Maxima Primo Lucia, Mario Francisco Senior, Carlito Roxanne, Archie Nico Estela Catalina Tecla Ramon, Reggie Benedicto Arsenia Jerry Maria, Arsenio Angel Veronica Felix Magdalena, Abelardo Rita Francisco Eugenio Felipa Rachel Oscar Epifanio Sar, Paquito Herminia Crisanto Paula Jenalyn Jesus Trinidad, Roberto Juana Pedro Carmen Nelly Roelio, Ledelia Jeffrey Juan Cecilia Jose Virginia, Carmen Marina Junior, Piping Teresita Lourdes Paulina, Elfleda Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Mark Ryan, Ponciano Juanita, Nenita Emerenciana, Salvador Lucia, Jose Reino, Ronnie Romel Mernardo, Grace Maximo, Wilmar Encarnacion, Enaro Nestor, Irene Cecilio, Aurea Eulalia, Josie Lourdes Narciso, Aurea Benjamin, Cecilia Paquito, Herminia Crisanto, Paula Jenalyn, Jesus Trinidad, Roberto, Juana Pedro, Carmen, Nelly Roelio, Ledelia, Jeffrey, Juan Cecilia, Jose Virginia, Carmen Marina Junior, Marisa, Lisel Calixto, Norma, Alma, Carl, Joseph, Alexander, Felix, Angelo, Arnold, Jel, Mateo, Maria, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Roberto, Lydia, Aldrin, Segunda, Isidoro, Alfredo, Barbara, Nicolas, Esteria, Florencia, Alanis, Consolacion, Romero, Jonathan, Teresita, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Rufina, Isabel, Bonifacio, Josefa the second, Martin, Dominga, Gloria, Andari, Salustiana, Maria Aurora, Maria Pe, Resting, Carling, Berting, Rosario, Alistar, Mario, Oscar, Tim, Monks, Francisca, Eufrosania, Parico, Virgencita, David, Eduardo, Yap, Ireneo, Felisa, Jose, Paulina, Dominador, Cristina, Vicente, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. I De Montfort, peliugan neng The Mystical Rosary of Jesus and Mary, ing Rosario. Ing sabi na, ing rosas na ning kekatamung Rosario, kapilan man e ya malanta o mate man. Deti manatili yang sariwa, libung banua man manibat eni. Dininan na katamung babala, itamung mangmang at biasa, a magbaliwala king Rosario. Ing Rosario, kayamanan yang manibatan king Ginu. Deti pung 50 rosas ning Bapu Maria, atin la pung dadalan a sikretu. Mumunang rosas, panalangin ing Rosario. Ing Rosario, metung yang pangadi, a nung nukarin babie tamu ing kagalangan, ban ayapusan tamu ing masanting nang daralan. Kaduang rosas, penibatan ing Rosario. Mipanalangin ing Rosario ibat pa inyang minunang panaun, maging karing apostoles at disipulos at angga na ngeni kasalukuyan. Ing kekatamung debosyon patuloy yang mamunga at lalabung. Katlung rosas, Santo Domingo, Saint Dominic. I Santo Domingo, penaral at tiru ne ing Rosario karing taung makasalanan at malilili king dalan papunta kang Jesus king buung bie na. Kapat a rosas, mipalang Alan de Rupe. I Alan de Rupe yang misundu king pamipalaganap ning pangading Rosario, kaybat nang dimdam ing siwala ibat kang Jesus, kapamilatan ning Banal a Espiritu at ning Birhen Maria. Ing gamitan na ing pakabiasnan na king pamipalaganap ning Rosario, ban ding dakal a makasalanan mipatawaran la. Kalimang rosas, pamikakapatad kang Kristo. Nung sakali man pauli ning sakit, ketuan, obligasyun king obra, kayausan king bage-bage, a nung nukarin e taya apapangadyan, o ayayaring pangadyan, o ali bitasang apapangadyan ing Rosario, deng kapatad tamu kang Kristo a patuloy mangadi king Rosario, abe-abe tangan mirinan grasya, pauli ning pamipakapatad kang Kristo. Kanam a rosas, Rosario nang Jesus at Maria. Iting Rosario makabalangkas ya king atlung parti. Para ibie ing kagalangan karing atlung persona ning kasantu-santusan a Trinidad, para gunaman ya ing bie, kamatayan at pangasubli nang memie Jesus, para ayapusan ing tagumpe ning pisamban at mabawas ing kasakitan dang maring magkakasakit. Kapitung rosas, koronang rosas. Ing buri ning sabian ning Rosario, crown of roses. At king balang pangadyan taya ing Rosario, kokoronahan tayang dinalan 53 malutung rosas at 16 a maputing rosas ing buntuk nang Jesus at Maria. At deting rosas, e la malalanta at manatili lang leguan da kapilan man. Kawalung rosas, ing makapagmulala ning Rosario. Ing Indung Birhen Maria, marapal dong sasopan detang kayang kayapasaup at paligtas king nanumang kabilan da king bie, at nanumang sakit a daranan o pagdalanan. Kasyam a rosas, deng kalaban. Ing ninumang sasakwil king Rosario nang Jesus at Maria, dala nang mate ing pamikasala na. Ninuman ing ating debosyon king Rosario, mikakaligtasan ya karing kasalanan na. Kapulung rosas, deng milagru. Miyayaliwang istorya ning dimdam tamu karing dakal a milagru king uli na ning pamagdebosyon king Rosario. At mapilan kareti, kekatamu lang abaluan king tutuking Domingo. Kalabing metung a rosas, ing sasalpantaya. Ing sasalpantaya a simbulu da ring apostoles a mipapangadyan king krus na ning Rosario, metung yang banal a pangadi a bubuanan ning katutuan king bie Kristiano. Iti ya ing malalam a kasalpantayanan tamu bilang Kristianong Katoliko. Kalabing aduang rosas, ing Ibpa mi. King balang pangadyan taya ing Ibpa mi, matatagkil ya pusu ing Dios a Ginu tamu. Inya sat, king paulit-ulit tamung pamangadi, balamu tatang yang magpaubaya karing kailangan tamu. Kalabing atlung rosas, ing Ibpa mi. Jesus a mituru kekatamu kaniting pangadi para samban, purian, paligayan at pasalamatan ing Ibpa tamu. Kalabing apat a rosas, ing Ibpa mi. King balang amanu bibigkas ding labi tamu, neng pangadyan taya ing Ibpa mi, pikasaman tamu ing kasalanan at tuparan la ding utus na. Kalabing limang rosas, ing Bapu Maria. Kapamilatan ning amanu a inatad ning anghel kang Maria, ing Birhen meging indu ya ning Dios. Mikatmuan ya ing banua king ligaya. Mikakaligtasan ya ing tau karing kayang kasalanan, at mikagrasya tamung e mu nanu. Deng masakit kinayap la, deng mete mipasublian lang mie, deng melili miuli lang pasibayu. Kalabing anam a rosas, Bapu Maria, ing leguan na. Nung makananu yang mipapaligayan ing Banal a Trinidad king pamamalitan ning anghel, makanyan taya mu naman naming paligayan ing Birhen Maria. Kalabing pitung rosas, Bapu Maria, ing bunga na. Muna, nung deng tau e de buring pangadyan ing Bapu Maria, iti mangabaldugan ing miras la king alang kapupusan a kaparusan. Kadua, deng lulugud at mangadi king Bapu Maria, miras la king karian ning Dios. Katlu, at deng lulugud at mamie ulaga king Birhen Maria king buung bie ra, idala no ning Dios karin king banua, agpang king nung makananu deng liguran at pekamalan ing Birhen Maria. Kalabing walung rosas, Bapu Maria, ing grasyang daralan na. Kaluguran do ko deng lulugud kekami, at bendisyunan mi lang higit pa king nanung atin da, nganang Jesus at Maria. Kalabing siyam a rosas, masayang palitan, ing ninumang lulugud kang Ima ku, mikakayamanan yang ibat banua, nganang Jesus. 20 rosas, Bapu Maria, paliwanag. Ala nang mas malagwa at masanting a pangadyan king rosaryo a magpahiwatig lugud at pakamal king Ginu at kang Mama Mary. 21 a rosas, deng misterios. Ing misterio sagrado yang bage a masakit intindian. Deng gawan ning Ginu tamu, pawalangan sagrado at dibinu, uling Dios ya at tau. At deng gawan ning Mama Mary, pawalangan banal, uling metung yang perpektu at pekapurung lelangan ning Dios. 22 rosas, maging tamung kalupa nang Kristo. Potang mangadi tamung rosaryo, e mu kabud lulwal iti king labi tamu, nune pigunaman la ding bawat sagradung misteryo kabang sasambitan tala. 23 rosas, pamigaganaka. Pigunaman tamu ing bie at sakripisyung dela na nang Jesus kabang magrosaryo. Panikwanan tayang akilala king gewa nang sakripisyu para iligtas na katamu king kasalanan at pasalamatan ing maragul a grasyang pigkalub na kekatamu. Ban king oras ning pamaghukum, mibie tamu karing mepiling anak na at kakaluguran. 24 a rosas, dalan papunta king tune kabanalan. Ding anggang santos at banal, meging lang kawangis nang Kristo king karelang pamibie-bie. Pigugunaman da ing kayang denasan kasakitan at tinutuan ne ing dalan a delanan na. 25 rosas, yaman ning kabanalan. Ing pamigunam karing misterios at pamangadi king rosaryo yang pekamalagwa karing anggang pangadi. Deng miyayaliwang kabanalan nang Jesus at karing miyayaliwang estado ning kayang bie, a nung nukarin sasariwa karing kaisipan tamu, ing makapagmulala nang dapat para makaiwas tamu king tuksu at kasalanan. 26 a rosas, pekamatas a pangadi. Kareng dakal a meging santo, ing debosyon da king rosaryo, meging parti na ning bie da, at iti pangadyan de king aldo-aldo ning buung bie da. 27 rosas, pakinabang. Ing kapangyarian ning rosaryo papakit na karing miyayaliwang istorya da ring minunang tau at maging anggang karing mabie eni kasalukuyan, na ing e gana-ganang tuksu a manimulan king demonyu at ding anggang klasing kasalanan, uling ing Dios, uling ing balang butil ning rosaryo, sasambutan ne ing tuksu ning demonyu. 28 rosas, mangulagang epektu. Deng pangadyan taya ing rosaryo at patungkul ya karing aliwa, king pisamban man o bansa, masakit man o aliwang kapagnasan, iti babie yang mapagmalang grasya para kareti. 29 a rosas, dalanan ning kaligtasan. E ya mu karing babai o karing taung e biasa iting pamangading rosaryo. Iti para ya naman karing lalaki at karing mangabiasa, para ya ngan kekatamung mikakapatad kang Kristo. Nung ninuman kayabe king debosyon ning rosaryo, miyabe ya naman king papamunta na banua. 30 rosas, pribilehiyu ning pamikakapatad. Ing Santo Rosario atin yang maragul a indulensya. Anya sa't nung aldo-aldo kang magrosaryo, maragul ing tanggapan mung indulensya. 31 a rosas, Alphonsus the Eighth. Inyang yaring Alphonsus, perusan ne ning Ginu, Meging magulu ing bie, mengasambut ya king gera, at mebiasa yang mekiramdam king panaral nang Santo Domingo. Metung kaniti ya pa ing pangadyan ning Rosario aldo-aldo, at iti gewa na pati na ring kayabe na, maging potang bayu la makilaban king gera. 32 rosas, Don Perez. I Santo Domingo atin yang pinsan a mekumberti na at aturuan na ning magrosaryo. Ibat na kanita, meging banal ne at mete yang magrasya. 33 rosas, ing misaniban. Inyang i Santo Domingo, atabi no ring migit 15 marok a espiritu king katawan ning mesanib. King kapamilatan ning pamangadi na king Rosario, bawat sabian ne ing Bapu Maria, magsilako la ding marok a espiritu king katawan da ring misaniban. 34 a rosas, Simon ning Montfort. Inyang i Simon, simbut no ring dakal a kalaban king pamanantabe ning Mal a Birhen ning Rosario, tingting yang metung a makakabayu at walung sundalus, laban karing libu-libung makakabayung sundalus, karing dakal a gerang lebanan na. 35 rosas, Cardinal Pierre. Alan de la Rupe, sinabi na, dakal ne ikit a taung mangalipan king demonyu, mangakomberti, uli ning debosyon da ring mangrosaryo king aldo-aldo. I Cardinal Pierre, metung ya karing saksi kareti. 36 a rosas, miligtas kang Satanas. Ating metung a babaing mekikasundu kang Satanas. Kaybat nang gewa iti, meligalig ya. At minta ya king pari para ikumpisal ing gewa na. Mekatadua neng linlang ning demonyu, dapot king katlu, ikua ne mu ring akasabi ing pari at pepangadi ne ing rosaryo aldo-aldo, kaybat likuan ne ning Satanas. 37 rosas, ing pamagbayu ning monasteryo. Milyari iti kilub ning monasteryo da ring madre. Anung nukarin, ing bayung lub a madre, panatiku yang rosaryo at king aldo-aldo nang pamagrosaryo, deng keraklan a makayatung madre a magsisti kaya, mengakomberti la, at manibat kanita, agnan-agnan na lang mangading rosaryo. 38 rosas, debosyon ning obispo. Ngana ning obispo, kaluguran kung kapatad kang Kristo, aku metung kung biasa king teolohiya at batas ning kanon. Sasabian ku kekayu ing mas maragul kung isulud ke ing rosaryo, uling king pamanuru kung rosaryo, mas merakal la deng mika kasalpantayanan king Dios, at penggulut king marok dang dapat ding tau kesa inyang manaral ku karela. 39 a rosas, pamanaliwan na ning pisamban. Deng pisamban, anung nukarin mas merakal la ding bayu, ila detang ing rosaryo pangadyan deng madalas. 40 rosas, makapamulalang meganap. Deng makasalanan, lalaki at babai, mengakomberti la, kaybat ning 20, 30, 50 o higit pang banua. King pamikasal kabud, megumpisa lang menalangin lang rosaryo nang Jesus at Maria. 41 a rosas, busilek a kapagnasan. Mas mipaligayan ya ing Dios at ing Birhen, potang ing pangabigkas ning rosaryo, manibatan ya king pusu at e pamaliguanan. Mas matimbang ya pa ing bigkasan ya mu ing metung a Bapu Maria, nung manibatan ya king pusu, kesa buung rosaryo a e naman apilasan iti. 42 rosas, mika kapagnasan. Potang pangadyan taya ing rosaryo, pangadyan tayang manibatan king pusu, ali manibatan king asbuk. Lagi tamung isipan na i Jesus at ing Birhen Maria, atyu king arapan tamu at karela tamu makalawe, ban pigunaman la ding bawat sasabian tamu. Iwasan ing matuksu tamu king demonyu, a laging gugulu kekatamu neng mangadi tamu. Pasaup king anghel, a laging makaguardia kekatamu, na iwas na kekatamu king tuksu. Neng pangadyan taya ing rosaryo, mipaligayan lang e mu nanu ding mindu. Dapot uli ning paulit-ulit ya ing pami at Bapu Maria, kailangan tamu maging alertu at iwasan ing nanumang tuksu. Kalupa ning mitundu ka, maglipo-lipo ka kaisipan mu, at aliwa pang tuksu, ban maging ganap at maramdam ing kapagnasan tamu. Ka-44 a rosas, mayap a paralan. Ing pamangadi king rosaryo e ya bilisan o pamaligwanan. E ya gagawan iti uling apangaku mung gawan, at kailangan meng gawan uling atin kang aduan. Iti gagawan ya para paligayan ya ing Dios at ing Birhen Maria. Potang pangadyan taya ing rosaryo, bigkasan lang masalese ding amanu king mitmung debosyon. Ka-45 rosas, mitmung kapibabatan. Ing pamangadi king rosaryo kailangan atin yang kapibabatan. Pwede yang pangadyan makasiklod, makakera nung atin kang kapanandaman, makalukluk o makatikdo nung e ka misiklod. King pipagobran nung aldo-aldo kang magobra, at nung e me man ayari, pwede ming pisundu-sundu bawat dekada. Nung akatudturan me, isundu me potang migising angga na potang ayari me. Ka-46 a rosas, pangadi agnan-agnan. Mas masikan ing mangadi neng grupu, uling i Satanas, kasaman na ing madakal la ding mangadi. Karin taya asasaul ing diablo, at iti naman ing katutulan ning Dios a mayupaya. Ka-47 rosas, ustung desisyun. Ing Ginu tamung Jesucristo, minsan sinabi na ing tukyan tamu ing alimbawa na, at palaging mangadi. E mu eni, e mu king paruminggu, e mu pabanua, nune aldo-aldo, at e tamu sasala, at aduan ing buri tamu. Ka-48 rosas, kapibabatan king aduan. Ing pamibabata king pangadi na, ing Dios pakibatan na la. Ka-49 a rosas, indulhensya. Ing pamangadi at gagawang kayapan, marakal a indulhensya. Ka-50 rosas, miyayaliwang paralan. Pwede kang gawang sarili mung paralan nung makananu meng gawan ing pamagrosaryo mu king aldo-aldo, para king kaligayan ning Santisima Trinidad at ning Birhen Maria. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu kaniting ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun, misan pa ban pasalamat king Dios karing sablang grasya at pakalulung pagkalub na kekatamu, lipat da ring kekatamung kainan ampon kakulangan. King katahimikan da ring pusu tamu, ganakan tala retang dakal a penandit a pigtamaran tamung manalangin king Dios. Karetang dakal a beses, e taya inaus at pinggulutan taya, lalung-lalu na king oras ning kekatamung kasakitan, e tamu migtiwala karing mayap a bage nang pagkalub kekatamu at sasadya para kekatamu. Manyawad tamung sikanan ampon kapatawaran king Dios a mapagmalasakit kekatamu ngan. Yagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king panimanman mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Dinatang la ring Amalekita at lisuban da la ring Israelita karin king Refidim. Nganang Moises kang Josue, "Mamili kang mapilan karing lalaki, at bukas puntalan yu la't labanan ding Amalekita. Talakad ku king taluktuk ning talimunduk, kabang tatalnan ke ing tukud a binie ning Dios kanaku." Depatan nang Josue itang inutus nang Moises keya, at meko yang mekilaban karing Amalekita. Kabang i Moises, i Aaron ampo i Hur, minukyat no man king taluktuk na ning talimunduk. Kabang tatas na lang Moises ding keyang gamat, ding Israelita ila ring manyambut. Dapot, potang ibaba na lang Moises ding keyang gamat, ding Amalekita ila ding manyambut. Inyang menika la ring gamat nang Moises, kinangwa lang batung maragul di Aaron at Hur, a apiluklukan na. Kaybat, tinalakad lang mingatba king siping na, at telan da la ring gamat na, balang e mibaba. E ra pepaburen migbaba ring gamat na, angga itang limbug ne ing aldo, at lubus na lang simbut Josue ring Amalekita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa king banua't yatu. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa king banua't yatu. Iyatna ku la ring kakung mata karing bunduk-bundukan, nung nukarin manibatan ing kakung kasaupan. Ing Ginu yang sumaup kanaku, ing Ginu a mengawa king banua't yatu. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa king banua't yatu. E na paintulut ing mitisud ka, parati yang makagising ing mimingat keka. Wa, ing mimingat king Israel, e ya mipapaiglip o matudtud man. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa, king banua't yatu. Ing Ginu yang bante mu, siping mu atiuban keka maglualu. King patingapun ing aldo e na ka panasakitan, ni ing bulan kekaban ning kabengyan. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa, king banua't yatu. Ingatan na ka ning Ginu king sablang panganib. Ilisyan na ka king sablang ligalig. Ingatan na ka king kekang pamaglako, anggana king pamagbalik mu, ngeni at king kapilan pa man. Talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa, king banua't yatu. Ing talasaup tamu, ya ing Ginu, ya ing Ginu, a mengawa, a mengawa, king banua't yatu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Manatili ka king katutuan a abalu mu, at king matibe mung kapanaligan. Balu mu naman nung ninu ing meging maestru mu, at manibat inyang malati ka, balu mu no ring banal a kasulatan a mamie kabiasnan keka, at meging dalan king kaligtasan, king kapamilatan na ning pamanalig mu kang Kristong Jesus. Ding sablang kasulatan a pepaisip na ning Dios, maragul la kasilbian king pamanuru king katutuan, king pamaglaban king kamalian, king pamitulid king maling dapat, at pamanuru king malinis a pamibiebie. King uli na niti, ing talasuyu ning Dios, mirinan yang kagiwan, at makasadya ya para king sablang dapat a mayap. Maigpit da kang yuyutus king lagyu ning Dios at Kristong Jesus, a matul karing mabie at mete, alang-alang king keyang pamagbalik keti at pamag-ari. Amunan da ka, ipanaral mu ing amanu ning Dios, makapanuanan man o ali. Manabluk ka, mangamanu ka, at munye sikanan lub karing tau, at ituru mu la kambe ning kapibabatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu ning Dios mabie ya at darapat ya, panuyatan na ing lihim nang buri at isipan ning tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing keyang alagad ing metung a talinhaga ban ituru na karela ing sukat lang parating manalangin at kapilan man e la miminalub. King metung a siudad, ngana, ating metung a ukum a alang takut king Dios at ala yang gagalangan a tau. King siudad mu ring ita, ating metung a babaing mebalu a maralas papunta king ukum, at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban king kakung kalaban." E ya mebisa ing ukum kilub ning makabang panaun. Dapot king katataulian, sinabi na king keyang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios at e gagalang kaninuman, saupan king manakit katuliran ning babaing iti, ban tuknangan na na kung pangabalanan. Magkang asora na ku pa king pamamunta na keti." At ngana ning Ginu, "Dimdam yu ing sinabi na ning marok a ukum. Ngeni, ipagkait na kaya ning Dios ing katuliran na karetang pinili na a mamaus pasaup keya aldo't bengi? E no kaya agad saupan? Sasabian ku kekayu, agad-agad nong dinan katuliran, dapot panyatang ning Anak ning Tau, manakit ya kayang taung manalig keya keti king yatu?" Pakamalan kung kakaluguran ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kaniti pung bengi ngeni, simple mu pu ing kekatamung gawan. Pagkwentuan tamu mu pu ing sari-sarili tamung, ing para-parehu tamung karanasan king pamanalangin. Last week pu, anya pu milabasan a Domingo, pisabian tamu ing tungkul king kapasalamatan a dapat tamung gamitang panimanman nanu man ing kekatamung karanasan. Ngaku pin pung mengamanu anyang milabasan a Domingo, ing taung mapasalamat, pasalamat ya kapilan man at nukarin man. Dapot ing taung mareklamu, agyang pang dalan me king paraiso, magreklamu't magreklamu ya. Amen? O ini pa ing kutang. Potang king bie, atin kang aduan, potang atin kang buring mipakibatan, potang king bie atin kayung reklamu, ninu ing madalas tamung lalapitan? Isumbung mu kai Tulfo, ayo pa yata, Tita Jessica. Tulfo. Lawan yu pu reng kasiping yu. Lawan yu pu reng kasiping yu. Mukha bang nagpapasalamat? O mukhang daig pa si Tulfo sa pagrereklamo? Lawan yu pu reng kasiping yu. Last na mu pu. Mukha bang nagsusumbong kay Tulfo? Lawan yu pu. O mukha bang sinusumbong kay Tulfo? Nanu la pu reng kasiping yu? Sinikat ya i Tulfo. Tulfo brand of justice nga tamu. King Pilipinas, gewa taya pang senador. Ing kapatad na gewa taya pang DSWD secretary. Sinikat la reng Tulfo. I Tulfo i meging lupa na ning ustisya king Pilipinas. Bakit? Uling yan ing pagnasan tamu. Mabilis kasi ing aksyon ng Tulfo. Hindi daw katulad ng sistema ng hustisya sa Pilipinas. Mabagal. Mabagal ang usad ng hustisya sa Pilipinas. Wa pin naman, ne pu wari. Ninu pin naman kekatamu ing bisa king mabagal? Ninu pin wari naman kekatamu ing bisa king maluat? Lalu na king kasaupan a kailangan tamu, king pakibat a panayan tamu, anti tamu mu ing makulit a magreklamu king ebanghelyu. Dimdam tamu nganang Jesus king kayang talinhaga, king metung a syudad, ating metung a ukum, there was a judge, a alang takut king Dios, at ala yang gagalangan a tau. King syudad mu ring ita ating metung a babaing mebalu, a maralas pupunta king ukum, at parati nang sasabian, "Saupan yu ku pu laban king kanakung kalaban." E ya mebisa ining ukum. Dapot king katataulian, kaybat ning makabang panaun, sinabi na king keyang sarili, "Agyang ala kung takut king Dios at e gagalang kaninuman, saupan keng manakit katuliran ing babaing ini, saupan keng manakit hustisya. Ban tuknangan na na kung pangabalanan, magkang asora na ku king pamamunta na keti." Ngana wari, "Pota panasakit ke pa, inya pagbigyan ku ne." Simple mu naman ing buri nang ipayabut kekatamu ning Ginu ngeni. Simple mu ing paliwanag. Nung ing metung a ukum a e maniwala at e tatakut king Dios, uli ning kakulitan na ning susumbung kaya at magreklamu kaya, pagbigyan ne at dinan neng hustisya. Nung ing marok a ukum a mie yang hustisya, mayap a atul, ing Dios pa kayang ukum na ning buung yatu, Judge of all histories, ini pa kayang Dios a mayap a ini, ing mayap a ukum a ini, e ne ibie ing mayap tamung aduan? O malyari mu rin pung kutang yu kanaku, balaku pu sanang mayap ya ing Dios. O ba't balamu, at naku karakal panalangin, at naku karakal susumbung at rereklamu kayang e na naman pakibatan? Amen? O ba't balamu, mangayap naman pung bage ing anyawaran ku? Bakit balamu, e na pagkalub ning Ginu ing mayap a aduan ku? Amen? Pare-parehu tamu karanasan king kekatamung pamanalangin at pamagdulug king Dios. At makanini pu ing kanakung sariling karanasan at kapaniwalan king panalangin. At palage ku mu pu, iti mu naman ing sarili yung karanasan at kapaniwalan king panalangin. Nanu ita? Datang mu rin, malambat mu pin. Pakisabi pu kareng kasiping yu, datang mu rin, malambat mu pin. Datang mu rin, malambat mu pin. Inya siguru tutu pin, ing balang panalangin, datang mu rin, malambat mu pin, minsan king paralan a e mu man apapansin. Datang mu rin, malambat mu pin. And this is my own experience in praying. And perhaps, siguru akit yu pu ing sarili yu king kanakung paralan ning pamangadi, lalu na karetang dakal a beses a balamu ala kung akakua king pamangadi. Sasabian ku king Ginu, "Ginu, e ku balu nung bakit mu buburi yang malilyari la reni king bie ku. E ku balu nung bakit balamu E mu ku sasaupan potang mamaus ku keka. E ku balu nung bakit balamu e mu ku abayan karing panaun a malungkut ku at magdili-dili. Pasensya na ka nung parati da kang abalanan karing problema kung yaku mu rin i makikararaptanan. Pero aduan ku keka, pakisabi kung mayap, sasabian ku king Ginu, gawa na ka mang paralan kareting kakung pagdalanan. Balu ku abayu mu ku, balu ku agyu mung bayuan ing daralanan ku. Mapagal na kung manalangin, lalu na potang balamu alang malilyari, pero atsu ku pa rin keni. Pakisabi ku, sana atin kang gawan. Anti tamu mung sasabian king Ginu, rening lyrics na ning kantang ini, e ku pu balu nung balu ye. Sasabian tamu king Ginu, naglalagalag sa kadiliman, naliligaw, nalilito. Ano nga ba ako sa'yo? Balamu sasabian tamu king Ginu, sino nga ba ako sa'yo? Dito sa aking pagkakahimlay, sa dibdib ko ay parang may nakadagan. Walang kasing lungkot, walang kasing sakit. Morissette. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Anti tamu mung i Moises, king kekatamung dimdam a mumunang pamamasa, matitikal tamu rin king pamanalangin, king pamagtiwala, mibababa la rin ding gamat tamu king kapurian king Dios. Pero ing obra tamu para king balang metung, ing obra nang Aaron ampo i Hur, a gewa ra kang Moises. Pamatukuran taya ing balang metung. Panalangin tamu ing balang metung. Saupan taya ing balang metung manalangin at manatili king panalangin. At magtiwala, maski pa karetang panaun a makatamad nang manalangin, makapagal nang magtiwala. That's why there must really be a consolation. Ating tula kekatamu potang daramdaman tamu at sasabian tamu kareng aliwang tau, pangadi ra ka. Pangadi ra ka. Mangadi kata, sasabian tamu kareng aliwang tau. Because this will keep our persistence. This will keep us knocking at the door of the Lord. At nung e man makibat ing Ginu, nung balamu e man makibat ing Ginu, abalanan me pa murin, katuk ka pa murin kaya. At nung balamu mekibat ne keka ing Ginu, e ka pa murin tutuk nang manabala king Ginu. It's okay with Him. He likes being bothered by you. Kaburian na ning Dios ing abalanan me. Bakit? Because a true lover knows no bother. Ing tune lulugud at malsinta, alang abala. E wari ing metung a tune taung lulugud, taung malsinta, tula na ing mayayabala para king kaluguran na. Makanyan a makanyan mu naman king Apung Ginu a malugud keka. Ing Ginu a malsinta, tula na ing mayayabala. E wari anya tinubud ne pa ing anak na. Masaya ya potang gugulu ka, uling ing buri nang sabian, papansinan me, papanaunan me, ing buri nang sabian, kaluguran me. Atin yang paganaka i San Agustin kekatamu, lalung-lalu na karetang panaun a balamu alang pakibat karing panalangin tamu, nganang sinulat. Ipinahihintulot ng Diyos na humingi tayo sa Kanya, hindi upang ang mga hiling natin ay malaman Niya, dahil hindi naman maaaring hindi pa Niya alam ang mga ito, kundi pinapahintulot Niya na humingi tayo sa Kanya upang sa pagdarasal at paghingi ay makintal sa ating mga puso ang pagnanasa upang tanggapin ang mga mabubuting bagay na matagal na Niyang inihanda para sa atin. E tamu mangadi ban mabaldug ibat banua ing anyawaran tamu. Nune mangadi tamu ban ibuklat tamu ing pusu tamu karetang mayap a bageng maluat na nang buring ibie kekatamu. At yan ing gagawan tamu king pamanalangin. It is not to alert God of our needs, but to alert ourselves to what God wants to give us long time ago. King kamatutuanan pala, King balang panalangin a bala tamu alang pakibat, sasadya na katamu para king sarili nang pakibat. King balang panalangin pala bala mu alang pakibat, bubuklat ne ing sarili tamu para king sarili nang pakibat. God's delays are not delays of inaction. God's delays are delays of preparation. Potang e ne pa bibie, e ya pa para keka. Potang e ne pa bibie, sasadya na ka ning Ginu. Inya siguru tutu pin, king balang panalangin, ing balang panalangin, datang mu rin, malambat mu pin, minsan king paralan e mu man apansin. E ne man papagal ing Ginung mamatawad kekatamu. Ikatamung papagal manyawad-tawad. E ne man papagal ing Ginung lugud kekatamu. Ikatamung papagal lugud. E ne man papagal ing Ginung mintindi kekatamu. Ikatamung papagal mintindi king pagdalanan tamu. Malugud ya ing Ginu. And He always wants and wants to offer what is good for us. At pwede tayang pagtiwalan. Ing kutang king katataulian, nung apagtiwalan taya, ing kutang, magtiwala tamu ba kaya? Magtiwala tamu ba kaya? Magtiwala tamu mu. Uling tutu pin, ing balang panalangin, datang mu rin, malambat mu pin. Pero minsan at maralas, king paralan, e ta man apansin. Ibuklat tamu mu ing sarili tamu karing mayap a bageng maluat na nang buring ibie kekatamu. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung pamagtiwala at kasalpantayanan king Dios a malugud kekatamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios a mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta ngening mitmung sikanan a lub at pamagtiwala, antimo ing adwa na ning Ginu tamung Jesucristo king aldo a iti. Nga tamung sumabi, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, manakit ka sanang kasalpantayanan king yatu. Ipagkalub mu karing kekang misyonero ing sikanan mikalat king ebanghelyu, anting mayap a balita, makapanaun man o ali, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kabiasnan busal mi, iyalbug me ing kekang balayan king mensahe ning ebanghelyu at king sarili mung bie, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang lugud busal mi, ibie mu king kekang iglesia ing maragul a kapagmalasakitan karing kalulu at karing maina, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang katuliran busal mi, ibalik mu ing karapatan ding kekang kakaluguran a manigapu keka aldo't bengi, at dinan mu kami namang tetagan dapat kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban manakit kang kapanaligan busal mi, saupan mu la ring mangailangan at siralub, at miyayangat karing mata ra keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban akit mu ing kekang sarili atyu busal ding kakaluguran mu, gawan mo ring kekaming komunidad santungan ning kasalpantayanan, ning pamirakayan at pamisanmetung, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ing katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam tamung kapagnasan. Ginung Jesucristo, papanatilian mu keng tapat at mitmung kapagtiwalan king kekaming pamanalangin. Uling balu ming pakiramdaman na ke ning Ibpa, potang manyawad kami keya king kapamilatan mu, at ing kapamilatan ning maragul ming kasalpantayanan, apagkalub mu kekami parati ing bukud mung makakayap kekami. Uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Puri ka king Dios, ning metung santungan ning kayapan, ing gabun ning tinape, tinape mu ning gabun at pipagalan ning tau para king tinape. Puri ka Ginung Dios, ning metung santungan ning alak, alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau. O Ginung Dios, apamatula na sa Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi yatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat la kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo anggana king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kongan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ika, O Kristo, ika ing Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan mi ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen mi midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming binalik keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal, muna kambe nang Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martir, kambe nang San Juan ing ka-23, i Santa Teresa ning Avila at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan ampon kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematulat memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a pamagtiwala at kapanaligan king Dios a magnasa karing sablang mayap a bage para kekatamu, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo a Ginu at kapatad tamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati kang mikabus king kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, Nyo Jesucristo ing kapakibatan karing sabla tamung anyawaran, ya ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekatamung pusu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu ikatamung mayayaus ban makirake king kayang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekaming dalan painturu king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saguli para karing mapilan a paganaka. Dikil pu king kekatamung sementeryo at pamagsadya king daun, maganap la pu ring misa para karing pakamalan tamung meyangu bie king kilub na ning Betis Catholic Cemetery, king ganap alas 5 ning gatpanapun. Ing application pu at pamamayad para king pamag-install sulu, manibat pu October 16 anggang 28, 2022, king kekatamu pung parish office. Deta pung magpa-install sulu karing kekatamung musileo, October 16 to 28 pu, makipag-ugnayan tamu pu king kekatamung opisina ning parokya. Ing installation na naman pu karing sulu karing musileo, king mumuna pung bombilya, magkalaga ya pung 500 pesos, at king balang additional a bombilya pu, magkaulagang 100 pesos. Maximum of 10 to 11 watts per bulb. All major constructions pu, karing anggang pagawa tamu pu king kilub na ning sementeryo, malyari na mu pu anggang October 28, 2022. Deng pung construction materials a mayakit atyu king pathway, king October 29, 2022 onwards, makumpiska la pu. At bawal la pu ring magtinda king kilub na pu ning kekatamung sementeryo, king kilub na pu ring aldong midaraun tamung panalangin para karing kekatamung meyangu bie. Dikil naman pu king kekatamung columbarium, keti kekatamung parokya. Deni mu pung makatuki ring malyaring dalan at lakwan king columbarium. Tea light candles with clear glass cup, at nung ala kayu pu, available la pu reti king kekatamung parish office. Nung mangabit ta pung bulaklak, malyari la mu pu ring corsage, small bouquets, or arrangement only. Bawal la pu ring flower arrangements, plants, pictures, frames, king lapag na ning columbarium. Ing pung gate na pu ning kekatamung sementeryo at columbarium, misara la pu king ganap alas 8 ning bengi. At asahan tamu pu, a bayu tamu pu lumual king sementeryo at columbarium, clean as you go. Linisan ta la pu ring kekatamung penibatan. At king November 10, 2022, 6:30 na pu ning abak, maganap pu ing final blessing king sementeryo. At panupaya yu pu nung magagamit mu pu karing mingalabasan a misa tamu, magagamit mu pu ing kekatamung bamboo organ at ing kekatamung piano. Uli mesira ya pu ing kekatamung organ at kasalukuyan na pu magplano ning PPC at ning music ministry ban sali pung bayung organ para king kekatamung pisamban, a magkaulagang umigit kumulang 150 hanggang 200,000. At katataulian, ing malugud tamu pung Arsobispo Florentino Galang Lavarias, kambe ning malasakit kekatamu at beluan king kabilian tamu anting parokya, telaga ne pu ing kekayung talasuyu antimong kekayung parochial administrator inyang milabasan a Domingo, October 29, 2022. Asahan ku pu ing kekayung suporta at panalangin king pamanyundu tamu, king pamamastul king kekatamung parokya, kabang magpakayap at magpasikan ya pu ing kekatamung kura, i Among Raul de los Santos. Dakal pung salamat, at isundu tamu pu ing pamanalangin para king malagwa nang kapaldanan Among Raul, at isundu tamu rin pu ing pamaningat lalu na king kekatamung katawan at kapaligiran. Pangadyan taya pu ing banal a Rosario aldo-aldo para king kapayapan ning yatu. Mimingat kayu pu at mipapangadi. Talakad ta pu. Karing anggang panalangin, ating pakibat. Siguru malambat mu pin, pero datang at datang mu rin king sariling panahun na ning Dios, king sarili nang paralan. Iyan ing kekatamung asahan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. At ipagkalub na sana ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekong pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios. Debata nostra, y los tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria.